Hola, super amigos de Doggy Kids. Mirad a vuestro alrededor. ¿Qué veis? ¿Perros jugando? Quizás un gato escondido en un arbusto. ¿Alguna vez os habéis preguntado por qué dicen que los perros y los gatos no se llevan bien? ¿Es verdad que tienen que ser enemigos? Siempre escuchamos eso de como el perro y el gato. Pero, ¿y si os dijera que hay un secreto? Un secreto que demuestra que estos dos animales tan diferentes pueden llegar a ser los mejores amigos. Hoy vamos a conocer a Lola, una perrita súper alegre, y a Max, un gato muy tranquilo y curioso. Su historia nos va a enseñar cómo la amistad es más fuerte que las diferencias. Preparaos para descubrir si es un mito o una realidad que perros y gatos pueden compartir su vida. ¿Y listos para el cuento? En una casita muy acogedora vivían Lola, una border collie joven y llena de energía, y Max, un siamés elegante y con bigotes muy sensibles. Lola creía que todo se arreglaba con un buen ladrido y una carrera. Le encantaba saltar y mover la cola tan fuerte que parecía un ventilador. En cambio, Max prefería las alturas, observando el mundo desde el alféizar de la ventana con movimientos lentos y calculados. Para él la vida era un largo y relajante estiramiento al sol. Cuando se cruzaban, era como si dos planetas chocaran. Lola, al ver a Max, se emocionaba y quería jugar, moviendo su nariz mojada. Max, al ver el entusiasmo de Lola, se erizaba y salía disparado a la estantería más alta. Cada uno tenía un lenguaje completamente distinto. Un día, algo cambió. La dueña de Lola y Max, Lucía, perdió algo muy importante: su medalla de la suerte con forma de hueso. La buscó por todas partes, pero no la encontró. Lola, al ver a su humana triste, empezó a olfatear el suelo con mucha concentración. Ella usaba su potente nariz de perrita de pastoreo. Max, desde su trono en el estante, también notó la tristeza de Lucía. Aunque era un gato, también era muy observador. Max pensó: Lola está buscando con el olfato. Yo buscaré con mis ojos de lince. Por primera vez, en lugar de ignorarse, se miraron. En sus ojos no había rivalidad, solo una misión compartida. Lola siguió el rastro de la medalla hasta la puerta de atrás. El rastro se detenía justo donde había una maceta gigante. Lola intentó mover la maceta empujándola con su cuerpo, pero era demasiado pesada. Gruñía de esfuerzo. En ese momento, Max bajó de su estante con una agilidad sorprendente. Se acercó a la maceta y notó que el borde inferior estaba ligeramente levantado. Max no era fuerte como Lola, pero era pequeño y escurridizo. Se deslizó por el pequeño hueco mientras Lola empujaba. Desde dentro, Max usó sus pequeñas patas delanteras para remover la tierra justo donde la medalla se había caído. Era el equipo perfecto: fuerza y agilidad trabajando juntas. Max sacó la medalla de la suerte y la dejó justo en el borde de la maceta. Lola, al verla, dio un pequeño salto de alegría y la recogió suavemente con su boca. Corrió a entregársela a Lucía, que soltó un grito de alegría al verla. Al volver, Lola se acercó a Max. En lugar de ladrar, Lola movió la cola lentamente y bajó las orejas en señal de agradecimiento, como diciendo: «Gracias, amigo». Max, en lugar de bufar, frotó suavemente su cabeza contra la pata de Lola y emitió un ronroneo profundo. Habían encontrado su propio lenguaje. Un lenguaje hecho de respeto, de ayuda mutua y de gestos amables. Habían aprendido que no hacía falta hablar igual para entenderse. Habían dejado de ver al otro como un rival y habían descubierto la diversión de complementarse. Y ahí lo tenéis, la increíble aventura de Lola y Max. ¿Pueden los perros y los gatos ser amigos? Absolutamente sí. Lo que aprendimos es que el secreto no está en ser iguales, sino en entenderse y respetarse. Lola dejó de ser demasiado brusca y Max aprendió a no tener miedo. Ellos descubrieron que cuando hay un objetivo común o simplemente buenas intenciones, las diferencias desaparecen. Para que un perro y un gato se lleven bien, necesitan paciencia, espacio para cada uno y, sobre todo, que sus humanos les enseñen a convivir desde pequeños. Así que recordad el mensaje de hoy. No importa si ladras o maullas, o si te gusta correr o prefieres dormir. Lo importante es el corazón que tienes y cómo tratas a los demás. La amistad siempre encuentra la manera.
Si os ha gustado el secreto de Lola y Max, no olvidéis darle a me gusta y compartir este vídeo con todos vuestros amigos. Suscribíos para más aventuras caninas y felinas. ¡Guau, guau! Y hasta la próxima.